Trabajé tan duro para llegar aquí. Me presioné mucho hasta lastimarme. Entrené solo y por horas. Lo que fuera para ser más fuerte, para alcanzar mi sueño. Porque yo tengo un sueño y nadie va a arrebatármelo. Algún día yo seré respetado en mi aldea. Ese es mi sueño. ¡Ser el mejor Hokage! Jamás volveré a retraerme. Ni dejaré que alguien más me rescate. Yo les voy a abrir los ojos. Lucharé. Fracasaré. Pero rendirme es un privilegio que no tengo. El fracaso no me ha detenido antes. No lo hará ahora. Las marcas en mi cuerpo no son advertencias. Son recordatorios de la carga que llevo.